Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Arona, manipod probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kayo mampaya kablaawan di ta istasyon ti radyo. Kayat kumet nga isalaysay ti pakasaritaat. Naganakak abalasang gapu iti kinasukir ko nga anak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rona diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nay, papanam ka day, Rona anak kao. Malaman ngam rumor ka pa ilang. At dalapag namin kadagiti gagayam ko, nanang. Mabalin ka di. Saan ako nga ubing tapno ibagayo pa ilang ti kasta? Ammo kunter aramidag. Ala, ang agan-anad ka nga raw, anak ko. Ay na, nagadulakit din nga amuyo aya. O sige, mapanakon. Tadi kay kat manaktak iti pagnak. Saan ka rumwar, Rona? Anya, ay sana mabalin tatang. Adda na patagapag namin kadagiti babarkadak. Di ta kayon. Agsubli ka dito, Rona! Nagtangkan ti ulom! Ay nabay amon lakay. Intarayan na kan ti anak ta. Sukir at talaga day nga anak ta, Amanda. Konsumisyon ti ipapaay na kadata. Anusan ta abagbagaan lakay. Bareng agbalbaliw tumat lang. Nagmaya ka talaga, no? Kakuyog kayo, ababarkada. Nagragsakak, no? Basta yung nagkakadwa tayo. Una, nangruana no, daara ka kadwa na ako na. Ay na, di yung manan palaluan tagbartak. Nangunakan ka, Rona. Marigata naktumanan amang yawit kan ka. Unay ka magkantiya. Di na ka dyan palinak KJ. Ag-enjoy tayo, kiti. Sige, aginam ka nagpulutan tayo. Makamo kayo. Agam na siya. Jack aginom iti ado. Jack agbartak ita. Madingamin no kanayunan tayo ti agbartak. Tanaala sa kitaan. Nangruna ka data. Ngamin, babae ta, Rona. Dulamin. Aramidag ti kayat kong aramidan. Aramidan damad ti kayat da. Rona, bumangon ka ditan. Aldawon, ingka mamigatan. Madamdaman to, nanang. Ay, sakit ti ulo. Kasla bumbumtak. Isungarod bumangon ka, taing ka manganan. Barang maksayan ti sakit ti ulo manak ko. Kasanumot ngamin, nabarbartak ka nagawid iti rapi eh. Hala, bumangon ka ditan, Rona. Imat kon ti agas mo. Adto'y ti sangabuti nga arak. Anya, ay unay kayo mo tatang. Kaya't yung samot na namataya ko, tay kandak pa'y mo titi arak. Dulfo lakay. Di mat dahito ti kayat mo. Diyak kayatan ti arak. Diyak kayatan. Kunam laeng dayta, takas ta ti riknam. Hangam no agmaw-maw ti bartak mo. Aginom kan tumanag. Sabong paragan ka, Rona. Adto yun. Awatam ko man. Mabalin ka di, Kim. Di na kun umay sarsarong karan di ti balay. Gaputa mataktak laang ti oras ko sumangukan ka. Kanjak kaya day taasabong. Talalakaon. Sige, agawid kan. Awan namnamaam kanyak. Kasta ka ti, Rona. Awan maramitak no kasta ti kayat mo. Gamjak tumauma. Gaumay mangidarirag itinadarisay a panagayat ko kan ka. Di kan agdadaal iti oras mo, gaputa pulos nga awan sumgar adot-dot ko kan ka. Nawatam? Anay ko,
Apay nga agtungpa kayo, tatang. Ti kunam siguro, katjak nangag dagiti imbagbagam ken ni Kim itay dita salas, ha? Imbagak lang matipod no. Dahil ikitin alaat, ti pagtaktak-takak iti oras ko. Agpapanpay! Saan arumbang abinastos mo jay tao? Gaputa tao mat asim marongkar dito'y balay. Gunggunana Apay ngamin nga ipapilit na ti agdaton kanyak. Idinto ta jak nga rod kayat. Ay na, rumbang kumaapi na kita amlat ta itinasayaat. Naalas tikas tang araramidam anak ko. Saan da ka pinadakkel? Tapno agbalin kang awanan mo do. Basta, awan madingar aramida, tay pakpakitak lang ti pudno ang kinataok. Ay na anak ko ay maisagmakkan to lang ata itikas tang araramidam. Sino nga tayo dahil umawawag? Barumat anong meron? Hello? Hello, Rona. Kumusta? Ha? Si kakadida ito ay Arsenio? Wen, siya tayo eh. Pasensya ka na, no nakasinga. Saan mat? Okay ak matlata. Si kangay? Kasto eh. May liliw lata ka na yung ken ka. Unay daytan? Kasano akailiw na? Kat nagkita tala ita aldaw? Basta kasta tipod no amarikrik na, Rona. Naragsakak na makikita ka. Anya? Si kamanan? Di mo't imbagakkan kan adin akong umay singaan? Pasensya kan, Rona. Ngam kayat ko lang ipanagnag ti kinapudnok ka. No di naksardangan, kanayon laeng amabainan ka. Gaputa iparupak manangkan ka asaan ka akayat. Kan maysa, saan tanto apulos nga agbagay? Gaputa nakangis-ngisit ka tao. Aklo nagdayta, Rona. Ngam sapay la ko ma. Tay palubos mo. Ngay panagnag ko no kasano ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Ay, makamu ka. Nagpuskol kit ti tarupam Kay kayak mulatan ti mapabainan. Gaputa kayat ko ngay panagnagkin ka. No kasano ti kinapatag mo. Ay, adulamin! Pumanaw ka kit din! Ngisit! Dahita tinaidanon kanyak, friend. Playboy ka no gayam ni Arsenio. Iso kitam, Amangan no mabiktima ka. Saan, friend? Marig na kanapod no kanyak ni Arsenio. Sika nga rin ti makam mo. Basta agpaliw ka lata. Tapno mailiklik ka iti pakaisag makam. Wan, kabailak nga na danti bagik. Kan maysa, awan mo't pamanagnak dayjay akim iti imbaganakan ka. Amang ano kayat nalaang amadadaal ti siningad mi kan ni Arsenio. Ay, pasensya kan, Arona. Amok ngamin unay ni Kim. Iso amatanagan para kan ka. Di ka kadiagdanag. Awan kinapudno dagiti imbagbaga ni Kim kan ka. Panagnakakday ta. Anya ti kayat mo asawan? Aklo na kunti panagayat ni Arsenio itanga aldaw. Anya? Kasano da ito yan, Arsenio? Nailawan tamutan. Kasano na agsikugak? Awan parikot iti dayta, Rona. Nakasaganak ang mga itakder iti dayaw mo. Ay ayatan ka unay, Rona. Agpaiso. Ay na, urayak lang na bang aran gapo iti dayta nga imbagam. Kat sapay ko mga rod. Tatong palam dagiti karim kanyak. Ay ayatan kamot unay. Arsenio. Unay kamatan, Rona. Talaga ka de, asaan na kami adengdenggan iti inam? Unay kayong matantatang. Apay ka di manan. Kasangsangput ko lang agsersermon kayon. Intun kon saan akong anagaw awid. Anya? Apay,
Adan may panakil mo? Ha? Kabaalamon ti agbyag nga agmaymay sa? Nalakala nga aramidak day tano kayat ko. Iso didak subsubukan. Ay, huston, Rona. Di mo kumasungba-sungbatan akas ti amam. Pudno mat dagiti bagbaga na anak ko. Agbalbaliw ka Ay, po. huston! Makarangrang kayo ang padpada. Pumanawak man lang ng diti balay, tapno awanan ti parikutyo. Natangsit ka una yan, Rona. Di na kami nga rod pagpabasulan. Nudakas tao ti pagbanagam. Mabit lang. Mia, umayak man. Si kamot gayam, Rona. O sige, sumrak ka. Agyaman nak. Sige, agtugaw ka ha. Tamang isagana ak iti mainom. Uray di ka nagtaktak. Adala na patag na ibagakan ka. Apay akas lang madandanagan ka. Mia. Kan, apay nga agsangit ka matan. Ibagam kumanuan niya ti parikot. Masiko ka. Katno abulan ng tiyan ko. Nagtirigat na. Diakon makontak apulos ni Arsenio. Friend, apay nga min anagtalag ka adagos iti dayje a tao. Kasano ka nga rod itan? Amang ano amom no sa dino ti lugar da. Kayat ko asapulan. Masapul nga ikasarnak. Pasensya kan, friend, ah. Jack, amo no sa dino ti lugar da. Kasano nga rod itan? Anya ti aramidak, friend. Sigurado adidak mapakawan dagiti dadakkel ko. Di ka ko mamasasayir iti ibagak aron, ha. Daytoyan ti bunga ti kinasukir mo kadagiti naganak mo. Ala, awanin ti mabalin tayo. At daditan, awan sa bali a pagpatulungam no saan adagiti dadakkel mo mutlaeng. Kas na marunawak iti bain na malagip ko dagiti kinasukir ko. Jackie da yung pangpangag apulos. Ato'y tatang, nanang, agmerienda kayo pa eh. Nagluto ak iti pansit. Amok anabanog kayo iti nagmalmalam apa nagtrabaho yun. Nay, si kakading agpay suday taro na. Kaslang amin jak mamate. Ni tatang mo't. Alakit din, agtugaw kayo, taidasaran kayo. Ay na anak ko, amangan numala daw kan iti pagnam. Alas 4. Amukat akakastoy nga oras ti iruruar mo. Tatang, nanang, pakawanan dak ko ma. Nagbalinak anasukir nga anak. Awan ti sabali akayat may kaninanang mo. No di ti agbalin ka anasayaat. Tinasayaat to tibiyag mo. Isu akanayon da kaabagbagaan. Kat nasayaat mat no nakaamiris kan. Pagbababawyak dagiti amin a kinasukir ko iti kalabas. Ngampanag kunak. Naladawan, tatang, nanang. Gaputa masikuga kun. Anya. Ayan nga ron ti boyfriend mo. Masapul akasarita mi. Tapno ikalay sana ka. Saan amabalin abaybayan na kayo? Naglamangan ni Arsenio. Tasipod na mo na masikugag. Saan na nagpagpakita kanyak? Anya? Oh, di awanan bain alalaki. Saan lang nga agpagpakita kanyak? Tamangan no mapatay ko pa'y. Lakay, agkalma ka kumalaan. Saan tayon nga ipilit no di nakayat ti anak ta? Anya ngay nga roon. Dahito yan ti bunga ti kinasukir mo, Rona. Aglaw nagtatang. Hanggang pakawanan da ko ma.
Awan sa bali apag kamanga kita. No saan ada kayo? Dakkalan ti anak ko, nanang. Kat, agyaman nakada kayo kanitatang. Gaputa didak pulos binaybayan. Itidaksid ti kinasukir ko idi nga anak. Ay katuan anak ko. Gaputa ipatpatagda kaunay. Agmay maysa ka nga anak me. Kat saan da ka akabaulan abaybayan. Agyaman nak, nanang. Kat ikarik. Agbaliw ako na maminpinsan. Sapay la kuma, tamatak dram day tanga ingkarim, anak ko. Kat agnakam ka kuman, gapo iti day ta napasamak. Naimbaga oras mo, Rona. Mabalin niya, umay kumanan sa rungkaran ni Baby Daniel? Sige sumrok ka. Nakaturog pa lang ti anak ko. Agyaman at? Sige, agtugaw ka. Mangisaganak iti pagpalamiista. Nagdagaang ngamin. Agyaman at manen. Ngam, di ka nagtagtagpay. Agsarsarita tapay lang. Kabayatan niya orayan ta makaring ni Baby. Ay na, saanan a baby, gaputa dakkelan. 20 taon na. Rona? Kim, ti imak. Saan ngagsardeng amang idarirag itinapudno? Kanda dari saya panagayat ko kan ka. Nakasaganak ngagbalin niya amat anak mo. Ibilang kon, kaspudpud ng anak ko. Saludo ak iti kinapudnom nga agayat, Kim. Ngam, sumapol ka laangan iti sabali. Gaputa sa anak kun ama ikarikan ka. Sigurado akat katawaan da kanto dagiti tattao, no siyak ti ayatam. Di mo panunutan dayta, Rona. Ay ayatan ka. Ket awan bibiyang ko. Noan niya ti baga dagiti tattao. Bayam no niya ti kayat dangay baga. Basta siyak. Ay ayatan ka. Ket napudno akan ka. Aklo nakasaan ka anarigat nga ayatan, Kim. Ngam, makonsensya ak. No bilang taklunan ka ita. Idinto ta idi kalabas. Nagalas dagiti imbagbaga kanin pakpakitak kan ka. Ngam sige. Tapno di mo mat ko na. Bay anak nga rod amang tingiting pay itiriknak. Wen, Rona. Makaurayak. Parakan ka. Napudnulatan ni Kim kanyak, Mr. Lonely. Itilaksid tinaalas nga ugalik, saan anaupay kanyak. Nagabrodak, takunak nga agurnungak para iti masakbayan ti anak ko. Ngem iti sana nagbayag, inaklon kumeten ni Kim, ket nagkalaysa kamin. Intultuloy kumeten ti nagbalbaliw, ket naragsakan met dagiti dadakkel ko. Ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Rona. Rona, pagayam ko, adu dagiti kasken ka nga anak. Asa dala makaamiris, no na isagmakdan. Ang amala, itultuloy mo ti agbalbaliw, para matlang iti binangon nyo a pamilya kinikim. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rona iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540.
ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.